Anybody has any doubt? No, sir. Okay, we'll take a quick revision. How many pins are there in total? 41. 41 or 40? 41. 40 40. pins. There are total 40 pins. Okay. How the 8086 works in two modes. What are the two different modes that we have? Minimum and maximum. Minimum and maximum. Okay. There is a pin which decides minimum and maximum mode. Which is that pin number? Anybody has noted it? 33. 33. Okay. Then what are the 8 special pins that we have in case of minimum mode? What are the pins that we have in case of minimum mode? Special pins. HOLD, HLDA, DT/R bar, ALE. ALE, ALE, DEN DLE bar. bar, DT, R bar, वो हो गया. इसके right. बाद INTA. WR bar, INTA. Good. हो गया Memory ना? input output bar. Memory input output bar. Yeah. So these are the 8 inputs, 8 pins that we have in case of minimum mode. In case of maximum mode, tell me what are the maximum mode pins that we have? QS1, QS0, QS0, QS1. उसके and बाद RQ, S1, S2, sorry, S3 S0, S1, S2, Then bar, lock. lock, lock, then RQ, request grant, RQ/GT0, RQ/GT1. उसके अलावा हो गया ना? हाँ, दो इतना तीन ही पाँच था. छः सात आठ, हाँ 8 बराबर. या how many clock pins that we have? How many clock pins do we have? the ready reset. Ready, resetting clock. Okay. uh, Yes, how many power pins we have? 3 3. Yeah, 2 ground and 1 VCC. VCC. Okay. Then और कुछ बच गया, और कुछ बच गया. How many address pins? How many address pins do we have? Address pins. 16. 20. 20, 20 20. address pins. How many data pins do we have? Yeah. 15, 16. 16. D0 to D15. That is 16. How many status pins do we have? 5. 5. 7, 5. S3 to S7. हाँ, Yeah. Uh, हाँ वही. which status pin is not at all used and it is reserved for future purpose? S7, S7. S7. 7. Okay. Yeah. So we have covered almost all the other points. Okay. So we'll go to the next topic. The next topic is something which is called as addressing mode. Okay. From here onward, we'll be discussing about the programming aspect of the 8086. We won't be talking about the hardware. अब यहाँ से जितना भी है सब का सब programming aspect चालू हो जाएगा. Okay. We'll start with the programming part. Right. So just write down the new topic. It is one of the most important, very important point, important topic that we have in 8086. Okay. So mark it as one of the most important topic and it will be asked. अगर ये 10 मार्क का क्वेश्चन आता, अगर रेगुलर पेपर होता, देन बिना इसके आपका 8086 का पेपर बनता नहीं. Okay. It has to be there. It has to be there. Okay. बट अभी नया सिलेबस है, पता नहीं 8086 को उतना महत्व देंगे कि नहीं, इंपॉर्टेंस देंगे कि नहीं. But if I would be a paper setter, I would definitely keep this question as one of the top priority to be asked into the paper. Okay. So the next topic that we'll be discussing, it is something called as addressing mode. Please write down, all of you. Addressing mode of 8086. Different processor will have their different addressing mode. Okay. So what is the meaning of addressing mode? Before learning this, we need to know what is the meaning of addressing mode. So the meaning of the addressing mode is it is the way of passing an operand into an instruction. Okay, I'll repeat again. It is a way of passing an operand. Operand का मतलब क्या होता है? It is a data. Okay, operand or data into an instruction. Okay. So how can we pass that? कैसे पास करते हैं? Okay, instruction के अंदर data कैसे पास करते हैं? Just in case Java में अगर आपको पास करना तो what you do? We write int a is equal to 5, right? Huh? So what we are doing? We are passing this data into an instruction. हम एक instruction के अंदर ये data को pass कर रहे हैं. And उसके बाद आप क्या करोगे? Let's say या a+5 अगर आप करोगे, so this is an instruction that you are doing. But ये क्या करेगा? 5 को 5 के साथ ऐड करेगा, which is equal to 10.
So what you are doing, what you have done is something you have passed an operand into an instruction. So 8086 में हम data को instruction के अंदर डालेंगे कैसे? That is all we are talking about. So the addressing mode is nothing but it is a way of passing an operand or data into an instruction. Is that clear? Is this clear? Yes. Yes, sir. Yeah. So there are different ways of doing it. Okay, there are multiple ways of doing it. Okay, so we'll just I'll just draw the diagram. So we have an addressing mode. This addressing mode, the first type of addressing mode, it is called as immediate addressing mode. The second classification of addressing mode is called as register addressing mode. Okay. Then the third classification is called as direct addressing mode. Okay. Okay. The fourth classification that we have is called as indirect addressing mode. Okay. And the last addressing mode is called as implied addressing mode. So how many addressing mode does 8086 has? So That is 5. How many addressing mode do we have? 5. And many of you have written down. पता नहीं ये point कहाँ से मिला है आपको? In the feature of 8086, you have written down there are 24 addressing modes. किसने लिखा है ये? Can someone please point it out? I've just finished checking your paper. Just थोड़ा सा मुझे Excel sheet में उसका marks input करने, but paper check हो गया मेरे. But ये point बहुत जगह आया है. There are total 24 addressing mode. किसी ने लिखा है? And there is another point that you guys have written down. So sometimes ना जैसे कि there are total 29,000 transistors. ये बहुत सारा point लिखा है. So don't put down the facts that accurate. वरना सबको लगेगा Google से उठाया हुआ. Okay. So copy करो लेकिन एक तरीके से. Fine. So there are total these many addressing modes that we have. The indirect addressing mode is also further classified into 4 different addressing modes. इसके अंदर और 4 classifications होते हैं. Okay. So what are the different addressing modes that we have in case of indirect addressing mode? The first one is called as a register indirect addressing mode. The second one is called as register relative indirect addressing mode. Then we have something called as base index indirect addressing mode. The last one is base relative plus indexed base relative plus register indirect addressing mode. Okay, base relative plus register indirect addressing mode. So this is the total addressing mode that you need to define. Okay, and this will be trying to cover within like kitna bach gaya time. We have got like 50 minutes. Okay, we need to cover up this whole topic in 50 minutes. Okay, so please kindly pay attention. It is very important. Okay, and this will guarantee if it would have been a 10 marks paper question, then definitely it is one of the important questions which would come for 10 marks. Okay, so please pay attention. And also in MCQs, there is a lot of MCQs which will be based on this. Okay, so they would be give you an instruction and they will ask you identify the addressing mode of the following instructions. So you need to identify the appropriate addressing mode. So guaranteed. MCQ में भी कम से कम 3-4 क्वेश्चन होंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक पे. ओके, कम से कम 2 क्वेश्चन होंगे MCQ इसके ऊपर और एक अगर थियरी क्वेश्चन होगा तो गारंटीड इसके ऊपर क्वेश्चन होगा. सो विल स्टार्ट विद द फर्स्ट वन. एनीबॉडी हैज एनी डाउट टिल नाउ? हैव यू गाइस नोटेड इट डाउन? Yes, sir. Yes, sir. Okay, so the first one is called as a immediate addressing mode. Okay, immediate addressing mode. Okay, so immediate addressing mode का मतलब क्या? As the name suggests, as soon as the instruction is decoded, the data is present in the instruction itself. That is called as immediate addressing mode. Okay, so immediate addressing mode का मतलब जो data है वो immediately available होता है. Okay, it is the fastest addressing mode out of all the addressing mode. यानी इसके अंदर data आपको तुरंत मिल जाता है. Okay, so example that I would give is move CL, 12H. What is the meaning?
CL is a register. Do you guys know CL register? As per the Yes. architecture, we have CX. CX के अंदर दो part है. One is called as CL and other is called as CH. Do you guys know that? They combine Yes, together. We sir. call it as CX. Similarly, AX के अंदर we have AHL, BX के अंदर we have BHBL, CX के अंदर CHCL, and DX के अंदर we have DHDL. So CX is a 16-bit register. CL is how many bit register? 8. 8 bit, and CH is also 8-bit register. Combining 8-bit register, we get a 16-bit register. So what we are transferring CL के अंदर we are transferring 12H data. What is 12H? It is a data. Is that clear? Is that clear? Yes, So sir. what is 12H? What is 12H? 12 can be written down as 0001 and 2 can be written down as 0010. So this is nothing but 8-bit of data that you want to transfer into CL register. ये CL के अंदर आप एक content डालना चाह रहे हो. Is that clear? Yes, sir. Yeah. Yes, So sir. if you have got a data immediately into an instruction के अंदर ही अगर आपको data मिल जाएगा, that addressing mode is called as a immediate addressing mode. Is that clear? How to define immediate addressing mode? Immediate addressing mode is nothing but it is an addressing mode where the data is immediately available within the instruction itself. Instruction के अंदर ही आपको data मिलेगा. Okay. Second example that I can give is move AX comma 12H. Is this correct? Is this correct? Is it correct? What is AX? It is a register. कितने bit का register है? 16. 16 bit का. The data that I am trying to insert is how much? कितने bit का data है ये? 8. That is not allowed. Okay, it is not allowed. So what I need to do? I need to insert 16 bit का data. So 16 bit का data क्या हो जाएगा? 1, 2, 3, 4, H. This is a 16 bit data, right? Right? Yes, sir. So sometime they will ask you a question also. Okay, they will give you some random question. AX comma 12H. या CL के अंदर 1, 2, 3, 4H डालने की कोशिश करोगे. CL is a 8-bit register. You cannot insert a 16-bit data into CL, right? Yes, sir. So please ensure that the register that you're using and the data that you're inserting, it should match equally. Is it clear? Yes, sir. So is immediate addressing mode clear to you? What is immediate Yes. addressing mode? If the data is passed into instruction, so अगर instruction के अंदर ही अगर आपको data मिल जाएगा, that is something which is called as immediate addressing mode. Anybody has any doubt? सर Yes. सर वो एच के H is hexadecimal. उसका वो स्पेस नहीं लेता क्या? नहीं, वो space नहीं लेते, space. Either you can write down H as capital or you can write down as a small letter. It doesn't have any impact, but you have to write it down because in processor we always deals with hexadecimal. Okay? या अगर आप चाहो तो आप बाइनरी में भी लिख सकते हो. You can write down in binary as well. So अगर मैं 12H की जगह पे if I write 0001 0010, you can write like this. Okay? यहाँ पे आपको बाइनरी B लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इतना सकते हो. So it is assumed that it is binary. लेकिन हेक्साडेसिमल अगर आपको लिखना है तो आपको वहाँ पे 12H लिखना पड़ेगा. You need to ensure, आपको बताना पड़ेगा प्रोसेसर को कि I am writing down in हेक्साडेसिमल. Is it clear? यस सर. Yeah, but generally book के अंदर अगर आप देखोगे तो it is something of this sort. book में आपको यही मिलेगा क्योंकि it is feasible, right? आप 12H आप आसानी से लिख सकते हो. 1, 2, 3, 4 आप आसानी से लिख सकते हो. अगर मैं 16 बिट का बाइनरी लिखूंगा तो it would become quite lengthy, right? That is why we generally try to use hexadecimal. In processor we also use hexadecimal. We can use binary, but at the end it will get converted into binary. Fine? यस सर. Yes, sir. So this is in immediate addressing mode. Next is something called as register addressing mode. What is the meaning of register addressing mode? As the name suggests, the data is passed. Data तो pass कर रहे हैं instruction के अंदर, लेकिन डायरेक्टली नहीं करेंगे. पहले डेटा को रजिस्टर में स्टोर करेंगे और उसके बाद उस रजिस्टर को हम पास करेंगे इनटू द इंस्ट्रक्शन. ऐसे क्लियर? I'm doing the instruction instead of putting the data directly into the instruction. सबसे मैं पहले क्या करूंगा? move comma 05H. इसका मतलब क्या कर रहा हूं मैं? 05H को पहले CL रजिस्टर में डाल रहा हूं. उसके बाद if I perform instruction such as add BL comma CL, what it will do?
what it will do? CL को ऐड करेगा BL के साथ. Add CL के अंदर जो डेटा है उसको ऐड करेगा BL के अंदर के डेटा के साथ और उसको स्टोर कर देगा BL के अंदर. Is it clear? Yes, sir. Is this clear? So this is nothing but immediate addressing mode, because इस instruction के अंदर मैं directly data जो है वो register के अंदर pass कर रहा हूँ. Sorry, instruction data जो है वो मेरा instruction के अंदर ही है. Within the instruction I've got the data, but इसके अंदर the data is present, but it is present inside the register. So this addressing mode is nothing but it is called as a register addressing mode. Is this clear? Yes, sir. Is this clear? Yeah. Move BL comma CL. What it will do? CL का जो कंटेंट है वो क्या करेगा? BL के अंदर ट्रांसफर कर देगा. Move is nothing but you transfer the data. Add is nothing but you add the content. Okay, so CL का जो डेटा है, it will transfer into BL register. Both are 8-bit registers, so it is much valid, right? सर मतलब रजिस्टर एड्रेसिंग मोड में खाली रजिस्टर टू रजिस्टर ट्रांसफर होता है. नहीं, addressing mode is not only about transferring. Addressing mode is how you transfer or how you put the data, whether you put the data in directly या रजिस्टर की मदद से या उसके एड्रेस की मदद से कैसे आप डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो. नॉट ट्रांसफरिंग, आई एम यूजिंग द वर्ड ट्रांसफरिंग अ लॉट. इट इज नॉट जस्ट अबाउट ट्रांसफरिंग बट हाउ यू गेट दैट डेटा. डेटा को लेने के बहुत सारे तरीके हैं. आप डायरेक्टली डेटा ले लो या किसी एक रजिस्टर के अंदर रख के उसको ले लो, या तो उसके एड्रेस पे जा करके आप डेटा को उठा लो, या उसके एड्रेस को एक रजिस्टर के अंदर डाल करके उसका डेटा आप ले लो. देयर आर मल्टीपल वेज ऑफ गेटिंग इट. समझ में आपको व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? ओके, मतलब सर मतलब दो रजिस्टर के बीच में रिलेशन. No, not really. If this is your processor, okay, this is your processor, right? This is your memory that you have. Okay, this is your memory. Data आपका किधर होगा? मेमोरी में होगा, बराबर ना? डेटा मेमोरी में ही होता है. यस. अगर प्रोसेसर को डेटा चाहिए तो वो कैसे लगता है? वो डेटा को डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन के अंदर ही आप डेटा डाल सकते हो. सो इंस्ट्रक्शन प्लस डेटा डायरेक्टली आ जाएगा. या तो पहले डेटा जो है वो आप पुट करोगे इनटू अ रजिस्टर, जो कि प्रोसेसर के पास रजिस्टर होगा AL, BL, CL, DL, AX, BX, DL, CX, DX, AH, CH, DH. किसी एक रजिस्टर के अंदर आप डेटा डाल दो. ओके, सो डेटा जो है आपका रजिस्टर के अंदर प्रेजेंट होगा. दैट इज रजिस्टर एड्रेसिंग मोड. तीसरा तरीका ये है कि आप प्रोसेसर को बोलोगे, प्रोसेसर को उस डेटा का लोकेशन दे दोगे, यानी उसका एड्रेस दे दोगे, तो प्रोसेसर जाएगा उस लोकेशन से डेटा लेगा और उसको उसके ऊपर ऑपरेशन करेगा. दैट इज द थर्ड वे. फोर्थ वे क्या होगा? इस रजिस्टर के अंदर इंस्टेड ऑफ पुटिंग द डेटा वी पुट डाउन द एड्रेस. किसका? डेटा का एड्रेस हम डालेंगे. तो प्रोसेसर क्या करेगा? पहले रजिस्टर से एड्रेस उठाएगा, उस एड्रेस पे जाएगा, वहां से डेटा उठा करके अपने पास लाएगा. तो देयर आर मल्टीपल वेज ऑफ गेटिंग दैट डेटा. इज दैट क्लियर? प्रोसेसर को डेटा चाहिए, कैसे चाहिए, कैसे आप उसको अलाउ करोगे लेने के लिए, दैट इज ऑल वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ. आई होप इट इज क्लियर. ओके. You still having doubt, just clear it out. अभी भी समझ में नहीं आ रहा, बोलो तो मैं दोबारा समझाता हूँ. हाँ, यस. यहाँ पे सर आपने ऐड यूज किया, ऐड रजिस्टर जो है एड्रेस के लिए, एडिशन के लिए, एडिशन परफॉर्मेंस के लिए. एडिशन We perform the addition between. तो सर आपने BL में पहले वैल्यू लेने के लिए मूव यूज करना था ना पहले. हाँ, बट अगर मैं आई एम अज्यूमिंग, आई डोंट वांट टू राइट डाउन द कंप्लीट प्रोग्राम. मैं पूरा प्रोग्राम नहीं लिख रहा हूँ, मैं एक इंस्ट्रक्शन लिख के बता रहा हूँ सिर्फ आपको. इट इज जस्ट अ सिंगल इंस्ट्रक्शन. हाँ, मैं जो आप बोल रहे हो बराबर है. पहले मेरे को BL के अंदर कंटेंट लेना पड़ेगा, बट आई एम अज्यूमिंग कि आप ऑलरेडी टेकन द कंटेंट इन BL. मैं सिर्फ क्या कर रहा हूँ, CL के अंदर जो भी है उसको BL के साथ ऐड कर रहा हूँ, ताकि मैं बता सकूँ आपको कि जो कंटेंट, ये जो डेटा है CL के अंदर, जो डेटा है वो मैंने रजिस्टर एड्रेसिंग मोड के थ्रू पास किया है. पहले मैंने CL के अंदर डेटा लिया है और वो डेटा जो है मैंने इंस्ट्रक्शन के अंदर पास किया है, लेकिन थ्रू अ रजिस्टर. इसके अंदर क्या कर रहा हूँ मैं डेटा डायरेक्टली पास कर रहा हूँ इंस्ट्रक्शन के अंदर. आई एम पासिंग, फॉर एग्जांपल, इफ आई राइट डाउन दिस इंस्ट्रक्शन add BL, 5H, what it will do? BL के अंदर जो भी कंटेंट होगा उसको 5 के साथ ऐड कर देगा, राइट? यस. नाउ टेल मी, ये कौन सा एड्रेसिंग मोड होगा? Which addressing mode it will be? Immediate, क्योंकि जो डेटा है आपका immediately available है. If I write something of this sort, add BL, CL, इसका मतलब अब मैं क्या कर रहा हूँ, डेटा अवेलेबल है
लेकिन इमीडिएटली अवेलेबल नहीं है। वो कहाँ पे अवेलेबल है? इनसाइड द रजिस्टर सी एल। रजिस्टर। तो रजिस्टर एड्रेसिंग मोड इसको बोलते हैं। समझ में आ गया? यस सर। Yeah. If I write instructions such as let's say मल के अंदर नहीं होगा sub, and if I write ax comma bx, कौन सा एड्रेसिंग मोड होगा ये? Register. Register. If I write sub, and if I perform let's say al comma 02h, ये कौन सा हो जाएगा? Immediate. Why? Because data is immediately available. Here data is there, but it is there inside the रजिस्टर। register. I hope it is clear now. यस Yes, सर। sir. Yeah. So in instruction के अंदर we pass the data, but that data is passed through a register. We pass the data, but the data is present inside the register. Is that clear? यस सर। Yes, sir. Okay. We'll Yes, go to the third addressing mode. The third addressing mode is nothing but it is called as, what is the third addressing mode? Can someone tell me? It is direct addressing mode, right? Direct. Okay. Direct addressing mode. What is the meaning of direct addressing mode? पहले वाले केस में, इमीडिएट केस में हमने डेटा डायरेक्टली दे दिया, इमीडिएटली दे दिया। सेकंड वाले केस में विच इज रजिस्टर, हमने क्या किया? हमने डेटा पहले रजिस्टर में डाला, फिर रजिस्टर हमने पास किया इंस्ट्रक्शन के अंदर। डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड में हम लोग एड्रेस पास करेंगे इंस्ट्रक्शन के अंदर। इंस्ट्रक्शन के अंदर डायरेक्टली विल पास द एड्रेस ऑफ द डेटा। सो इंस्ट्रक्शन के अंदर इंस्टेड ऑफ पासिंग द डेटा, डेटा हम नहीं देंगे, हम क्या देंगे? एड्रेस देंगे। किसका? डेटा का। विल पास द एड्रेस ऑफ द डेटा। इज दैट क्लियर? दैट इज समथिंग कॉल्ड एज डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड। एग्जांपल, मूव al comma 2000h. What is the meaning? If I write down square bracket के अंदर मैं कुछ भी लिखता हूं, this is nothing but the address. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. What is the meaning? The meaning is, if this is your memory के अंदर there is a location called as 2000h. इस लोकेशन पे जो भी डेटा है, let's say 5, ये 5 कंटेंट को आप उठाओगे और कहां पे डालोगे? इनसाइड द AL रजिस्टर। सो आई एम नॉट पासिंग द डेटा डायरेक्टली। मैं डेटा डायरेक्टली पास नहीं कर रहा हूँ। इमीडिएटली अगर मैं डायरेक्टली डेटा पास कर देता, यहाँ पे सीधा 5h डाल देता हूँ, ये कौन सा एड्रेसिंग मोड बन जाता? इमीडिएट। अगर मैं इसकी जगह ये 5 को पहले मैं BL में डालता और फिर मूव AL BL करता, तो ये कौन सा बन जाता? रजिस्टर। बट राइट नाउ आई एम नॉट पासिंग द डेटा डायरेक्टली, बट आई एम पासिंग इट्स एड्रेस। उसका मेमोरी लोकेशन का जो एड्रेस है वो मैं पास कर रहा हूँ। इज दैट क्लियर नाउ? Yes, sir. So this addressing mode is called as a direct addressing mode. Fine. Yes, sir. If you pay attention closely, कितने बिट का रजिस्टर है ये? कितने बिट का एड्रेस है ये? 2000h। कितने बिट का है ये? What is the size of it? It is 16. 16 bit. It is 16 bit. Everybody agrees? This Yes, 2 sir. can be written down as 0010. This 0 can be written down 0000. This 0 can be written down 0000. This 0 can be written down 0000. So this is a 16 bit address. 8086 में कितने बिट का एड्रेस होता है? 20 बिट का। 20. बचा हुआ 4 बिट किधर गया? इसका मतलब ऐसा कोई तो होगा नहीं ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा? डेटा कहाँ पे प्रेजेंट होता है? कैन समवन टेल मी वेयर इज द डेटा प्रेजेंट इन विच सेगमेंट? डेटा सेगमेंट। डेटा सेगमेंट। सो हम क्या करेंगे? बचा हुआ कंटेंट जो होगा वो DS से लेंगे। सो इन ऑर्डर टू गेट द एक्चुअल एड्रेस, इट विल बी DS के अंदर जो भी एड्रेस होगा। सो लेट्स से अगर DS के अंदर 1000 स्टोर है, ओके, इफ लेट्स से DS रजिस्टर के अंदर 1000h स्टोर है, सो हम क्या करेंगे? DS into 10 करेंगे, प्लस ये जो आपने एड्रेस दिया ना 2000, you will add that to it. So क्या हो जाएगा? Can someone tell me? 1000 into 10 plus 2000. What will get as the final answer? It is 12000. Is this the final answer? बराबर ना? Yes. So this is now कितने बिट का एड्रेस? 1 can be written down as 0001, 2 can be written down as 0010, 0 can be written down as 0000, 0 can be written down as 0000, this 0 can be written down as 0000. कितने बिट का हो गया? 20. 20. So this is how the processor will calculate the address. It will go to that location और वहाँ पे 5 उठा के लेके आएगा. Is this a fast approach or it is a slow approach?
Is it a fast? It is slow. It is slow. Obviously, you have to go to the Slow. memory, calculate the address first. Calculate the address. Go to the memory, fetch the data, and then you'll get the data. So it will take a lot of time, right? Immediately is the fastest addressing mode. Direct address mode it is quite slower. Okay, इससे भी slow है, इससे भी और भी slow है, but it is right now it is slower. Is that clear? Is this clear? Yes, sir. So just remember, whenever you pass AL के अंदर अगर आप डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड के अंदर अगर आप एड्रेस दोगे, वो एड्रेस हमेशा 16 बिट का एड्रेस आप दोगे. So if I write 1234H, it is valid. I'm passing a 16-bit address, and this address is called as an offset address. What it is called? Offset address. Offset address. Is that clear? Yes, sir. And physical address is equal to what? अगर मुझे physical address निकालना, which is a 20-bit address, it is equal to what? Segment address multiplied by 10 plus the offset address. Is that clear? This is the formula that it uses. Is it clear? Yes, sir. Okay. What about this? Move AX comma 1000H. What it will do? What it will do? What this instruction will do? It will go to a memory location. Okay. It will go to memory location to a location called as 1000H. वहां से क्या करेगा? Data, let's say यहाँ पे data store है 05. वहां से 05 उठाएगा, कहाँ पे डालेगा? AX. AX में डालेगा. AX कितने बिट का रजिस्टर है? 16. 16 बिट का. डेटा हर एक लोकेशन पे डेटा कितने बिट का स्टोर होता है? 8 bit. 8 बिट. दैट इज यूनिवर्सल रूल, राइट? हर एक लोकेशन पे यू हैव गॉट 8 बिट का डेटा. सो यू आर ट्राइंग टू पुट इनटू अ 16 बिट रजिस्टर. सो ये क्या करेगा? इट विल स्टोर 05 इनटू AL. सो AL के अंदर क्या जाएगा? 05 जाएगा और अगले लोकेशन पे जाएगा. इट विल पॉइंट टू नेक्स्ट लोकेशन व्हिच इज 1001H और वहां से लेट्स से इट इज 02. सो इसको 02 को कहां पे डाल देगा? AH के अंदर. तो 02 विल गेट द नेक्स्ट लोकेशन का एड्रेस, नेक्स्ट लोकेशन का डेटा. इज दैट क्लियर? सो द मीनिंग इज यू आर ट्राइंग टू कॉपी 16 बिट का डेटा. 16 बिट का डेटा को आप मूव करना चाहते हो. The location that you give is the first location, which is the lower location. लोअर लोकेशन का डेटा जो है जाएगा वो लोअर रजिस्टर में और हायर लोकेशन का जो डेटा है वो जाएगा हायर रजिस्टर में. दैट इज अ रूल. दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज लोअर AL and AH. Why? Because it will get the data from the lower address, it will get the data from the higher address. Is that clear? Yes, sir. अभी भी किसी को बाउंसर जा रहा है? Anybody is getting a lot of slack? सर ये वैलिड है ना? It is valid. It is valid. It is very much valid. It is very much valid. If I write move AX comma 12H, it is not valid because I'm putting 8 bit ka data into 16 bit register. That is not allowed. Okay. But if I write move AX comma 1234H, it is very much valid. Why? पहले 1234H लोकेशन से एक डेटा लेगा और दूसरा 1235H लोकेशन से एक डेटा लेगा जो कि AH में डाल देगा. Is that clear? Yes. Is it clear? Okay. For a clarification, those who are getting confused, AH, AL, BH, BL, CH, CL, DH, DL. What are these? These are जनरल पर्पस रजिस्टर. और ये कितने बिट का रजिस्टर है? 8 बिट का रजिस्टर. ये सारे कितने बिट का रजिस्टर है? 8 बिट का रजिस्टर. व्हेन यू कंबाइन देम टुगेदर you can call them as AX, you can call them BX, you can call them CX, you can call them DX. It is how many bit register now? 8 plus 8 is 16 bit ka register. Okay. If I write move AL comma 1234H, what is the meaning that I'm doing? Can someone tell me what is the meaning? AL register के अंदर AL register का size कितना है? What is the size of the AL register? It is 8 bit. 8 बिट के अंदर मैं कितना डेटा डालना चाह रहा हूँ? 16 बिट का डेटा, नॉट एड्रेस. डेटा. एड्रेस होता तो मैं स्क्वायर ब्रैकेट होता. I don't have any square bracket, so it means I'm talking about data. So I'm trying to store 1234H. तो ये क्या करेगा? It will store 4 first. So 0 0 0 1 0. This is 4. 3 can be written down as 1 1 0 0. So it is 34. 1 2 it cannot store because I have not mentioned where 1 2 should be there. Right? So it is your
Like it is like 1 liter के bottle के अंदर you are putting 2 liter का water. That is not allowed, ना? You have a capacity of just 1 liter and you are putting a 2 liter water inside it. That is not allowed. So this is completely illegal. This is completely illegal instruction. Is that clear? Is that clear? Yes, sir. Yes, sir. If you're trying to do move ax comma 1 to h, it is again illegal. But if you put 0 0 over here, it becomes very much legal. Is that clear? Because it is a 16-bit register and you're trying to insert 16-bit data into it. Is it clear? Yes. Yes. Okay. But if you work with address move al comma 1 to h, this is not allowed because address cannot be a 8-bit address. Address कितने bit का होना चाहिए? Offset address. I'm talking about offset address. Offset address कितने bit का होना चाहिए? 16-bit का. 16. So मैं क्या करूंगा? Move al comma 1 2 3 4 h. It is very much valid. 1 2 3 4 h लोकेशन पे जाऊंगा, वहां से डेटा लूंगा. कितने बिट का डेटा होगा हर एक लोकेशन पे? हर एक लोकेशन पे कितने बिट का डेटा होता है? 8 बिट का. Just a second. Has somebody insert? कोई आ रहा है क्या क्लास में? So 8 बिट का डेटा मैं क्या करूंगा? 8 बिट के रजिस्टर में डाल दूंगा. मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है. Okay, this is very much valid. If I write move ax comma 1 2 3 4 h, इसका मतलब मैं क्या करना चाहता हूँ? I want to get how many data? ax कितने बिट का है रजिस्टर? 16. 16 बिट. इसका मतलब एक लोकेशन से आएगा, 2 लोकेशन से आएगा डेटा. एक लोकेशन पे एक बाइट यानी 8 बिट स्टोर होता है. मेरे को 16 बिट का डेटा चाहिए, तो कितने लोकेशन से लेना पड़ेगा? 2 लोकेशन से. पहले लोकेशन का एड्रेस क्या होगा? 1 2 3 4 h. अगले लोकेशन का एड्रेस क्या होगा? ऑब्वियसली अगला वाला होगा 1 2 3 5 h हो जाएगा. समझ में आया आपको? So it is also valid. It shows that you want, by this you want a 16-bit data. It shows by this instruction you want 8-bit data. Is that clear? Yes, sir. Okay. So that is the third type of instruction, which is direct addressing mode. Direct addressing mode का मतलब क्या हो गया? Instead of passing the data into an instruction, I'm passing its address. Okay. So I'll just write down some random instruction. कुछ random instruction लिखता हूँ. You tell me which addressing mode. अब तक हमने जो पढ़ा है कौन सा addressing mode है. Okay. So move let's say CL comma DL. Register. Register. Is it valid? Invalid? First tell me valid or invalid. Valid. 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 Okay. Move CL comma 0500H. Valid, invalid. Valid. Valid. Addressing mode. Direct. Direct. What is the meaning? What? Tell me the meaning of this instruction. You copy the data from where? Address. 0500H. Copy the data whose address is given by 0500H. Whose address is given by 0500H into a register called as CL. Is that clear? How to read this instruction? Copy the data stored in memory location 0500H into CL. How to read this instruction? Copy the data which is stored in DL into CL. Fine. Is this clear? Yes, sir. Clear. Next, move CX comma BL. Invalid. Invalid. You're trying to copy 8-bit data into 16-bit register, not allowed. Move CX comma AX. Valid. Valid. Register addressing mode. Now please try to read this instruction. How to read this instruction? Copy the data Copy the data AX. which is stored in AX register into CX register. CX. Okay, I'll repeat again how to read that. How to read this instruction? Copy the data into the instruction. Copy the data which is stored in AX register into CX. Fine. Now if I write move CL comma 1 2 3 4 H. Invalid. Register. Invalid. Okay. Move CL comma 1 2 3 4 H. Valid. Valid. Which addressing mode? Which addressing mode? Direct. Direct addressing. Try to read this instruction. How to read this instruction? Copy the data Copy the data stored in 1 2 3 whose 4 H whose location. address is given by 1 2 3 4 H location to CL register. CL location.
Is this clear? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Final. Move DL, comma 05H. Valid. Valid. And it is Immediate. immediate addressing mode. Immediate. Is this clear? Everybody, is it clear, guys? Yes, sir. तो एक बार Yes, लास्ट yes. का क्या दिखाना है इसमें? You want me to repeat or you want to? स्क्रीनशॉट लेना है हो Okay, गया. okay. Fine. आगे चलो. Yes, sir. Yeah. The next one is quite extensive. It is very big also. So the fourth one is called as indirect addressing mode. Okay, indirect addressing mode. Okay, it has 4 different classification. First, we'll understand what is the meaning of indirect addressing mode. Indirect addressing mode का मतलब क्या होता है कि we pass the address, but not directly, but through indirect method. Indirect तरीके से हम एड्रेस पास करते हैं. मतलब इंस्ट्रक्शन के अंदर we won't be passing the data. अगर डेटा डायरेक्टली पास कर दिया तो क्या हो जाएगा? इमीडिएट. डेटा को अगर रजिस्टर के अंदर डाल के भेजा तो क्या बन जाएगा? रजिस्टर एड्रेसिंग मोड. डेटा का एड्रेस अगर हमने पास कर दिया तो क्या बन जाएगा? डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड. बट ओवर हियर we pass the address but not directly but through some register. So that is something which is called as indirect addressing mode. Okay, what we do, we pass the address of the data into a register and then we put that into an instruction. We'll take an example and then I'm sure you'll understand it. So the first type of immediate addressing mode is called as, the first type of indirect addressing mode is called as a register indirect addressing mode. Okay, register indirect addressing mode. What is the meaning? The meaning is, I'll just write down the example. You tell me the meaning. Okay, move CL comma square bracket BX. Can you tell me what is the meaning? Data कहाँ पे? Data कहाँ पे? Where is the data? BX. Where is the data? एड्रेस पे. BX. एड्रेस ऑफ ये BX के अंदर जो डेटा है वो डेटा नहीं, वो क्या है? एड्रेस है. और उस एड्रेस पे जो डेटा है उस डेटा को कॉपी कहाँ पे करना है? CL के अंदर. CL. Is that clear? Yes, I'll sir. repeat again. Please pay attention. BX has 16-bit का data, but that is not the data. It is address. And उस address पे you have a data that you need to copy into CL register. Is it confusing? No, sir. Is it confusing? No. Yeah. So if this is a processor, if this is the memory, so let's say memory के अंदर this is 5. Okay. इस 5 के अंदर this is the data. Let's say this is your 1000H. The address of 5 is 1000H. यानी 1000H लोकेशन पे 5 डेटा है. प्रोसेसर को ये डेटा चाहिए. प्रोसेसर क्या बोलेगा? मुझे ये डेटा चाहिए. तो आप कैसे लाके दे सकते हो? या तो डायरेक्टली 5 उठा के दे दो इसको, वो इमीडिएट बन जाएगा. इस 5 को पहले आप स्टोर करोगे, आप कोई एक रजिस्टर के अंदर, लेट्स से CL के अंदर मैंने स्टोर किया और उस CL को मैंने प्रोसेसर के पास दे दिया. ओके, सो दैट इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड एज रजिस्टर. तीसरा तरीका क्या है? मैं डायरेक्टली प्रोसेसर को इसका एड्रेस बता दूं तो मैं इसको बोल दूंगा 1000H लोकेशन पे जा, वहां पे तेरे को 5 डेटा मिल जाएगा. दैट इज द थर्ड वे. द फोर्थ वे इज आई पुट डाउन दिस एड्रेस इनटू अ रजिस्टर. एक रजिस्टर में डाल दूंगा व्हिच इज कॉल्ड एज BX. कोई भी रजिस्टर में डाल सकता हूँ. 16 बिट का रजिस्टर होना चाहिए. ये एड्रेस को मैं 16 बिट के रजिस्टर में डाल दूंगा. सो कैसे डाल सकता हूँ? हाउ टू डू दैट? मूव, टेल मी हाउ टू डू दैट. मूव BX कॉमा, स्क्वायर ब्रैकेट में एड्रेस. नहीं, यही गलती हो जाएगा. इफ आई पुट मूव BX कॉमा 1000H, इसका मतलब क्या हो रहा है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? एड्रेस. 1000H पे जो डेटा है आपका which is 5, put that into BX, it becomes illegal. Yes. नहीं, it is legal, but ये क्या करेगा? 5 डेटा जो है वो BL के अंदर डाल देगा और BH के अंदर आगे का रैंडम डेटा लेट्स से 2 है, वो BH के अंदर 2 डाल देगा. समझ में आया कि आपको फाइनल डेटा क्या हो जाएगा? 0 to 05. और ये क्या करेगा? आप डालने की कोशिश करोगे इसको CL के अंदर which becomes illegal. समझ में आया आपको? Yes, sir. Yes. So what is the meaning? What I'll try to do, move BX के अंदर not square bracket but I'll be putting the data 1000. But this is not your data. It is actually your address. In order to make it as an address, what I'll do, move CL comma, अब BX को मैं square bracket लगा दूंगा.
Now, whatever is there in BX, that is not your data, but it is address. This square bracket tells that it is an address. Is that clear? Yes, sir. Yes, sir. I'll repeat again. I'll take an example. So let's say move AX comma, square bracket BX. What is the meaning of this? What is the meaning of this? Copy the data from the address stored in BX register into AX register. I'll repeat again. Copy the data from the address. Yeah, copy the data whose address is given by BX register into AX register. Is that clear? So Yes, sir. let's say if this is your memory, this is 1000 H location, this is 1001 H location, this is 1002 H location. Okay, ये सारे लोकेशन आपके मेमोरी के अंदर. कौन सी मेमोरी की बात कर रहे हैं हम लोग? डेटा सेगमेंट, बिकॉज डेटा के अंदर डेटा आपका डेटा सेगमेंट में ही होता है. ओके, यहाँ पे लेट्स से 02 है, यहाँ पे 03 है, यहाँ पे 04 है. ओके, व्हाट यू वांट टू गेट दिस डेटा? क्या आप डेटा, कितने बिट का डेटा आपको चाहिए? कैन यू टेल मी, कितने बिट का डेटा चाहिए आपको? 16 बिट का डेटा, यानी एक लोकेशन से नहीं आएगा, दो लोकेशन से आएगा. फाइन. सो हमें ये मतलब बेसिकली वी वांट दिस डेटा एंड दिस डेटा. हाउ टू गेट दिस टू डेटा? यूजिंग इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड. कैसे मिलेगा ये डेटा? आई वांट 02 एंड 03. हाउ टू गेट दैट डेटा? तो सबसे पहले मैं BX के अंदर क्या स्टोर करूंगा? एड्रेस की वैल्यू. मूव BX. आगे क्या लिखूंगा? जस्ट टेल मी व्हाट आई विल राइट in front of this. 1000 H. Will it be with square bracket or without square bracket? Without square bracket. Without. Okay. अब now just try to interpret this. BX के पास 1000 H आया, ये आएगा यहाँ पे, ये इसको क्या करेगा? Move AX comma BX मैंने डाला, इसका मतलब क्या होगा? BX के अंदर जो 1000 H डेटा है, that is not the data, it is the address. Go to that address, get the data which is 02H into, कहाँ पे आएगा? AL के अंदर. AL के अंदर क्या आएगा? The data which is there in 1000 H location. और AH के अंदर क्या आएगा? It will get the data from 1001 H के location. Is that clear? Yes, sir. Okay, so that is called as register indirect addressing mode. Second indirect addressing mode में second classification जो है आपका, that is called as, what is the second classification? Register It is related. register relative, not related. Register relative. Okay, register relative. Okay, what is the meaning of relative? It is an offset. It is like अगर जैसे मेरे को एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करना है, इफ आई वांट टू फेच दिस डेटा, ये डेटा मुझे फेच चाहिए, और उसके बाद मुझे आगे के 5 प्लेस छोड़ के करके एक डेटा चाहिए, तो दैट इज लाइक डिस्प्लेसमेंट. आई वांट अ डिस्प्लेसमेंट ऑफ 5 कदम आगे बढ़ करके मुझे एक और डेटा चाहिए, तो इसके लिए मुझे रजिस्टर रिलेटिव indirect addressing mode use करना पड़ेगा. Okay, I'll give an example how to what is the meaning. We'll first take an example and then we'll try to discuss it. Okay, so the meaning is move CL comma BX plus 03H. What is the meaning? Can someone guess? Copy the data BX whose address is calculated by adding BX plus 03H and then store it into PL register. Is it clear? Is that clear? Is that clear? So if this is your memory location, this is, let's say this is 1000, this is 1001, this is 1002, this is 1003, 1004, 1005 and so on. Okay, यहाँ पे डेटा है 02, 03, 07, 5, 07, 01, 04, ऐसा कुछ डेटा स्टोर्ड है मेरा. ओके, व्हाट आई वांट टू कॉपी 8 बिट डेटा. लेट्स से BX के अंदर मैंने स्टोर किया 1000H. ओके, आई स्टोर्ड 1000H. सो कौन सा डेटा आएगा? 1000 वाला डेटा आएगा, 1001 वाला आएगा, 1002 वाला, कौन सा डेटा आएगा? 1000. It will be 1000. CL will get the data from which location? From 1000 plus
03. It will add a relative position. It will jump to the third location and get the data from there. Is this clear? So ये कहाँ से आएगा? CL will get the data from 1003 location. Okay, और वो क्या है 03 पे? We get 07. So CL will get the data which is 07H. Is that clear? Yes, sir. So register relative में क्या होता है कि the data is there in an address and that address is given by the register plus the relative position. Register के साथ आप एक relative position देते हो, वहां से पहले आप एड्रेस कैलकुलेट करोगे, go to that location and get the data from there. Is that clear? That is called as a register plus relative indirect addressing mode. Is it clear? Yes, sir. Okay, I'll give another example. और कोई example लिखना है, so move bx, comma cx plus 7h. तो CX रजिस्टर के अंदर जो डेटा स्टोर्ड है वो that is not the data but it is an address. Go to that address, get a displacement of 7, copy the data from there into BX register. समझ में आया? So अगर CX के अंदर let's say अगर 2000 स्टोर है, तो डेटा कहाँ से आएगा, कौन से लोकेशन से आएगा into BX? 2007. 2007 और 2008 दो लोकेशन से आएगा because it is a 16-bit data that I want to get, right? Yes. So BH के अंदर डेटा आएगा 2007 से, सॉरी BL के अंदर, और BH के अंदर आएगा डेटा कहाँ से? 2008 लोकेशन से. Is that clear? Is that clear? Is that clear? Is it clear? Yes, sir. Okay. We'll go to the next type of the indirect addressing mode. Okay, that is called as a base index addressing mode. That is called base indexed addressing mode. Okay, so in this the address is given by not just one register but two different registers. Okay, example, move BL, yeah, let's say move DL, comma BX plus SI. What is the meaning? What is the meaning? Get the data from address which is calculated by BX and SI. Okay, उस location पे जाओ और वहां से get the data. Is that clear? So it is not, the address is not given by just one register, it is given by two registers. One is called as a base register and other is called as an index register. Okay, is that clear? Yes, sir. So base index के अंदर, remember, for index register you can either use SI or you can use DI. You cannot use any other register. For base register you can use any other register, but for index register you can use either SI or DI. Is that clear? Is that clear? Yes, sir. Okay, so that is called as a base index addressing mode. Okay, indirect addressing mode. Is this clear? Is this सर, एक clear? बार वापस बोलो ना. Yeah. Move, let's say I'll take another example. Move BX plus SI and I'm putting, let's say, CL over here. So what is the meaning? Can someone tell me what is the meaning over here? Copy the data from CL to a memory location whose address is calculated by BX plus SI. BX के अंदर जो एड्रेस है और SI के अंदर जो एड्रेस है, दोनों को पहले ऐड करो, उस मेमोरी लोकेशन पे जाओ और वहां से डेटा लो मत, वहां पे डेटा डालो. कौन सा? CL वाला. CL का. Is that clear? Yes, sir. So this part always remember, comma से पहले वाला part is called as a destination and comma के बाद वाला is called as source. So the source is CL and you try to copy that into a location whose address is calculated by BX plus SI. उस लोकेशन पे जाओ और वहां पे डेटा को पुट कर दो. Is that clear? Is that clear? Yes, sir. So that is the third variant of the indirect addressing mode. The fourth variant is combination of 1, 2, 3. Okay, that is base. What is the name? Base relative plus register indirect addressing mode, right?
सो हम क्या करेंगे इसमें बेस रजिस्टर, आई विल गिव द एग्जांपल, मूव CL comma, we have the base register which is BX, plus you can use any register also, so you can use SI, plus you will also have the relative position, so आप यहाँ पे +5 भी use कर सकते हैं. So it will calculate the address from base register, from another register, plus with some relative position. So that is the fourth variant. Is it clear? And you just copy, you first calculate the address, go to that location, get that data into CL register. Is that clear? Yes, sir. Fine. Is it clear? Is it clear? Yes, sir. Okay. So that is the end of the indirect addressing mode. We are left with the last addressing mode. The last addressing mode is called as implied addressing mode. It is one of the simplest addressing mode. Okay. So what is the meaning of implied addressing mode? In implied addressing mode, we don't pass operand at all. It is a kind of addressing mode where operand is not at all passed. Okay. ऐसा कौन सा instruction है? There is an instruction called as jump C. Jump C मतलब jump if carry. यानी इसके अंदर मुझे कुछ डालने की जरूरत नहीं है. मुझे jump carry 5 ये मैं डाल नहीं सकता. I cannot put like, right? Jump carry 5. What is the meaning of this? Anyway, अगर वो carry होगा तो jump कर देगा instruction को. बराबर ना? Yes, sir. There is an instruction called as JNC. Jump if no carry. There is an instruction called as NOP. No operation. यानी कोई operation नहीं करना है. There is an instruction called as clear. Okay. CLI. Clear the interrupt flag. Okay. There is an instruction called as CLC. Clear the carry flag. So you don't have to specify, you don't have to pass any operand. So such type of instruction are generally called as, or such type of addressing mode are generally called as implied addressing mode. Okay, with implied का मतलब यानी इसमें कुछ बताने की जरूरत नहीं. It is already assumed. It is already assumed. So jump if carry मतलब it is assumed. There is no requirement of any operand. Is that clear? Is Yes, that sir. clear? So अगर ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन आएगा तो आपको बताना है कि वो implied addressing mode है. Okay, we'll take a quick exercise. You just tell me. I'll just write down some of the instruction. You just tell me what is the name, whether it is valid, invalid. First tell me that, and then tell me the type of the addressing mode. Is it clear? Yes. Yes, sir. Okay. Add BL comma 1 2 3 4 H. Valid, invalid. Valid. Valid. Very much valid. Which type of addressing mode? Direct. Direct. Direct Very addressing good. mode. Very good. Very good. Subtract CL comma 05H. Valid, invalid. Valid. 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 Immediate. Addressing mode. Immediate addressing mode. Okay. Good. Move BL comma 0100H. Valid. Valid. Which addressing mode? Direct. Direct addressing mode. Move 01H comma BL. Invalid. Invalid. Why invalid? Because data cannot be a destination. Right ना? BL का content data में copy करो. BL का content data में copy करो. How you can do that? You cannot do that, right? Fine. Move. Let's say 0100H comma CL. Valid. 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 Which addressing mode? Which addressing mode? Direct. Direct addressing mode. Because the data that we are passing is, or the data we are storing is not, it is in the memory. We are passing the address, its address. Okay. Next is move CL comma BX. Valid, invalid. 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 How? Valid. Valid. It is valid. It is very much valid. Okay. Which addressing mode is it? If it is valid? Direct. Direct, indirect.
Indirect. Indirect. इनडायरेक्ट में कौन सा एड्रेसिंग मोड? Register. जस्ट अ सेकंड, माय बैटरी इज रनिंग आउट. कौन सा होगा? रजिस्टर इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड, राइट? Yes, sir. ओके, जस्ट अ सेकंड. अब कौन जोड़ के है? आकांक्षा, इतना लेट? Fine. Okay. So it is register indirect addressing mode. Okay. सर Yeah. Move bx plus 05h. Yes. सर ये Yes. जो एड्रेस रहेगा BX में उसका साइज क्या रहेगा? bx कितने बिट का रजिस्टर है? You can tell me the answer. 16 बिट. तो एड्रेस कितने बिट का होगा उसके अंदर? 8 बिट. नहीं सर, डेटा BX का साइज. नहीं, सुनो, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, सबसे पूछ रहा हूँ. bx कितने बिट का रजिस्टर है? We'll just talk about this instruction. Okay, we are talking about this instruction. bx कितने बिट का रजिस्टर है? 16 बिट. 16. bx के अंदर जो आप डालोगे वो कितने बिट का होगा? डेटा हो या एड्रेस हो? जो एड्रेस की बात कर रहे हो वो एड्रेस कितने बिट का होगा? 8 बिट का. 8 बिट का एड्रेस कैसे होगा यार? नो 16 बिट का. bx के अंदर 16 बिट का एड्रेस है. ओके, उस एड्रेस पे डेटा है, वो डेटा कितने बिट का होगा? डेटा 8 बिट का होगा. 8 बिट. डेटा 8 बिट का होगा. ओके, उस लोकेशन पे जो डेटा है वो 8 बिट का है. और वो डेटा कहाँ पे आएगा? कौन से रजिस्टर में आएगा? BL and BH. नहीं, सीएल के अंदर आएगा. और सीएल कितने बिट का रजिस्टर है? 8 bit. 8 बिट का. तो 8 बिट का डेटा मैंने 8 बिट के अंदर मूव कर लिया. I'll repeat again, please pay attention. Move CL comma square bracket BX. What is the meaning of this? The meaning is, अरे यार मेरा लेक्चर खत्म हो गया, मेरे को भी MPL भी स्टार्ट करना है. By the way, MPL मैं सिर्फ 1-10 तक लूंगा. You have to stay in the meet and I'm giving you an exercise. I have to go somewhere. Okay, so please stay in the meet and perform the experiments. I'll be giving the experiment. Okay, so yeah, just quickly we'll do this. Move CL comma BX का मतलब क्या हो रहा है? BX के अंदर which is a 16-bit register, there is a data which is stored, but that is not the data, it is an address. So go to that address, उस एड्रेस पे जाओ. So let's say 1000H is 1000H पे एक data store होगा which is 5H. Copy that data into CL register. Is that clear? Yes. Is it clear? Is it clear? Yes, Is sir. it clear? Fine. So just tell me what is this? Move BX plus 05H comma CL. कौन सा एड्रेसिंग मोड है ये? रजिस्टर रिलेटिव. ओके, मूव BX plus SI plus 05H comma CL. ये कौन सा होगा? बेस इंडेक्स एड्रेसिंग. बेस register plus relative. Base relative plus register addressing mode. The last one. Yes, sir. Okay, because we have base also, we have register also, we have relative also. Move BX plus SI comma CL. This one is base index indirect addressing mode. Is that clear? Yes, sir. What is JNC? Implied addressing mode. Okay, fine. Is that clear? Thank you guys. Thank you so much. You can leave. Join for MPL fast. Take care. Bye. We'll meet soon.